menolong Bangladesh ngangkat barang dagangannya karena tempatnya udah siap mau pindah. Kita tolong angkat pergi tempat baru. Ya hitung-hitung uang samping lah. Ini jam 10, waktunya rehat, cari uang samping kayak gini amat ya. Kasihan karena di sini BO cuman saya sendiri, jadi dia nggak ada yang bisa nolong kecuali saya. Ini orangnya, ini anaknya, dan di sana ada orang ada istrinya, anaknya masih kecil-kecil kayak gini, mungkin umur setahun 2 tahun gitu. Ada 3 biji anak. Takut aku sebenarnya lalu sini. Masalahnya lorinya nggak ada yang pelan sih bawahnya. Laju-laju semua. Ya disinilah mereka pindahnya. Apa ada pembeli di sini? Sinilah mereka pindah, dan ini sungai. Mana ada orang sini? Siapa mau beli? Next time pun sini buka mah. Next time sini pun buka mah. Tapi masih lama lah sini, 2-3 bulan itu macam lah. Jalanan ke sini setengah jam. Dan sekarang waktunya udah mau pulang lagi. Udah jam 10.30, ternyata sangat jauh, setengah jam perjalanan pulang pergi. Lanjut mungkin jam 12 sama jam 3. Banyak itu, kalau 3 kali 4 kali mungkin ada itu. Ya nanti minta-minta 200 ringgit nggak apa-apa lah. Yang penting berkah. Sik. Begini. Ini loris besar semua. Kayak helikopter modelnya. Asik. Sana caterpillar. Semuanya caterpillar. Kopi, eskavator long arm, caterpillar. Itu juga caterpillar. Di darat tapi ada laut. Ya inilah. Di darat tapi dibikin laut. Kan kurang ajar. Nggak tahu ini mau bikin apa nantinya. Tuh keren kan? Pemandangannya keren. Semuanya udah nggak ada, kongsi semua udah nggak ada. Tinggal ini kantin saja. Nah, kalau dia nggak punya anak-anak kecil kayak gitu, semalam udah aku robohin itu kongsinya karena disuruh sama Kranis. Karena
mana ada anak kecil-kecil kayak gitu, kasihan mau tinggal di mana nanti.